Cześć, witamy w kolejnym odcinku Punktu Widzenia Rozmowy o Biznesie. Przy mikrofonie Michał Wilczyński I Olga Wilczyńska. Dzisiaj będziemy rozmawiali, po co przedsiębiorcy social media, czyli o zasięgach, wiralach, sprzedaży i ogólnie o social mediach, także po kolei. To może zaczniemy, po co nam te social media tak naprawdę? Dlaczego my zdecydowaliśmy się prowadzić swoje marki osobiste? No właśnie, myślę, że to dobre zagadnienie, ponieważ my akurat w naszym przypadku cała przygoda z social mediami zaczęła się bardzo dawno temu i w pierwszej kolejności pierwszy fanpage, to w ogóle na Facebooku, jaki prowadziliśmy, to chyba był 2009 rok gdzieś, to był oczywiście na Facebooku i to był fanpage naszej szkoły językowej stacjonarnej i pamiętam, że ja wtedy myślałam, że fanpage na Facebooku prowadzi się dla klienta. Nie po to, żeby go pozyskiwać, tylko żeby klienci wiedzieli, co się dzieje na bieżąco w naszym biznesie. Tak, a później przekształciliśmy się w szkołę online'ową. W międzyczasie naszej całej transformacji powstała Twoja dochodowa szkoła. Ogólnopolski konkurs przedmiotowy Leon. Też i w międzyczasie zaczęliśmy uczyć tego, jak prowadzić swoje social media. Nie wiem, czy ty pamiętasz to. Był taki okres, gdzie faktycznie pokazywaliśmy, jak ustawiać reklamy na Facebooku. No do dzisiaj można kupić co niektóre nasze kursy związane właśnie z tymi rzeczami. Później natomiast przyszedł taki moment, gdzie byliśmy mega bardzo zmęczeni już całym prowadzeniem social mediów i postanowiliśmy się wycofać. No tak, było tak, dlatego że my mamy tendencję, że jak już coś wchodzimy, to na bogato. I ostatnio rozmawiałam ze znajomą, która też prowadzi konsultacje biznesowe i mówi, że miała na konsultacjach dziewczynę, która potrzebowała strategii, bo chciała robić to, co my. I my byliśmy jej takim jakby przykładem i ona tylko powiedziała, Boże, ale oni napierdalają. Bo my naprawdę robiliśmy bardzo dużo treści i to takich bardzo merytorycznych. No i w końcu przyszło te wypalenie. To jest normalne. Myślę, że jak dawkuje się pewne rzeczy trochę za dużo, to te wypalenie jest i faktycznie zniknęliśmy z internetów kompletnie i prowadziliśmy tylko jedną markę online'ową, czyli cały czas nasza językowo.org, szkołę językową online dla dorosłych. I to cały czas szło... No, nie tylko językowo, bo tam był jeszcze Leon oczywiście. No tak, ale ja mówię o takiej marce typowo online w 100%. Nie? Tak. No i co się stało? I pojechaliśmy na konferencję do Adriana Gorzyckiego. Tak. I co? No i stwierdziliśmy, że zdecydowanie bardziej wolimy być prelegentami niż uczestnikami, że trzeba wrócić do internetów, żeby znowu zacząć pojawiać się na scenie. I od tego się zaczęło. Wróciliśmy do działań w social mediach. I teraz właśnie te pytanie, po co przedsiębiorcy te social media? Wszystko zależy oczywiście od realizacji celu. Właśnie i to jest bardzo ważne, bo wielu przedsiębiorców realizuje swój cel trochę inaczej. Niektórzy robią to faktycznie dla pieniędzy, inni robią to dlatego, żeby się spełniać i samorealizować. I wydaje mi się, że my akurat trafiliśmy w tą drugą półkę, bo generalnie jakby tak popatrzeć, to ten core taki Instagram, YouTube, czy też LinkedIn, Facebook, w przypadku naszych marek osobistych, to nie są duże pieniądze, bo to jest, wiesz, w momencie, kiedy się postaramy od 20 do tam 80 tysięcy ze sprzedaży, ale faktycznie te firmy, które prowadzimy gdzieś obok, dają nam więcej pieniędzy, ale to nam sprawia większy fan. Ten kontakt z ludźmi, nie? Tak, zdecydowanie. Jakby my tu realizujemy się bardziej właśnie siebie, że lubimy, no bo nam zresztą też wyszło w badaniach, że lubimy być podziwiani, doceniani, że lubimy inspirować, dzielić się wiedzą, że to nas napędza, więc fajnie tu jest samorealizacja. Ale ostatnio na webinarze dostałam pytanie, to skoro tyle zarabiacie w swoich firmach, to po co ty robisz te webinary, tą markę osobistą? I ja wtedy myślę, że odpowiedziałam bardzo krótko i na temat. Jakbyś miał miesięcznie mieć ekstra około średnio miesięcznie 60 tysięcy plus na koncie, no nie jakimś wielkim nakładem, tak? Bo kiedy masz doświadczenie, kiedy jesteś w tym internecie od dawna i wiesz jak sprzedawać, jak budować społeczność, jak to wszystko organizować, to naprawdę to nie jest jakiś duży nakład, tak? Oczywiście mówię to już posiadając x lat doświadczeń, ponieważ kiedy wchodzisz w to, no to raczkujesz, tak? Potykasz się, wstajesz i tak dalej. Więc znowuż dużo osób myśli, że biznes online to głupoty, że nie da się na tym zarobić, albo że pochłania to mnóstwo czasu i to prawda, na początku na pewno zdecydowanie więcej niż później, ale my jako przedsiębiorcy, którzy prowadzą social media też swoich marek, wiemy, że to jest dobra opcja na pozyskiwanie klienta, na kontakt z marką, na budowanie świadomości, na budowanie potrzeby zakupowej. I ja myślę, że tu można wymieniać, więc nie patrzyłabym tylko na social media, na pryzmat ja jako moja marka osobista, ale też ja i moje produkty, ja i moje firmy. Tak, i w momencie, kiedy faktycznie zdajesz sobie sprawę z tego, że warto by było te social media prowadzić, to pojawiają się takie, wiesz,
dookoła twojej głowy rzeczy typu ale ja nie mam na to czasu. I wydaje mi się, że to są takie najczęstsze wymówki, które faktycznie wpadają ci do głowy. Nie mam czasu, co mogę zrobić, nie wiem o czym mówić, czy ktoś mnie wysłucha, będą się ze mnie śmiali, czy ja mam w ogóle coś mądrego i ciekawego do powiedzenia. Ale ja myślę, że tu poruszasz bardzo ważny temat. Bardzo dużo osób ma takie właśnie blokady. Ja zawsze mówię, że nagrywanie rolek, czy robienie relacji, czy robienie czegokolwiek w internecie ma pomóc realizować nam nasze cele, nie naszym znajomym. Czy w razie kiedy, nie wiem, będziesz mieć problemy finansowe, masz gwarancję, że ten znajomy ci da kasę? Nie, ale kiedy prowadzisz social media, robisz to regularnie, w momencie, kiedy potrzebujesz kasy, odpalasz swoją pierwszą sprzedaż, bo to bardzo często właśnie jest motywator. I nagle okazuje się, że masz wokół siebie ludzi, którzy kupią od ciebie ten produkt, nawet za te 43 zł w skali, to się robi po prostu pieniądz, tak? I zawsze mówię, że masz traktować swoje social media jako miejsce, gdzie w przyszłości, jeżeli nawet nie teraz, nie jesteś na to gotowa, czekają na ciebie pieniądze, po prostu. Ale gdybym miała powiedzieć, co było dla mnie najtrudniejsze, bo ja też miałam obawy, to nie jest tak, że z taką lekkością mi to przyszło. Pamiętam, kiedy zaczynaliśmy ten taki pierwszy profil typowo biznesowy właśnie w kontekście branży edukacyjnej, miałam obawy, że ktoś mi powie, jesteś z małego miasta, co ty tam masz, niecałe 200 klientów, o czym ty do mnie mówisz, a okazało się, że kiedy zaczęliśmy mówić o klasycznych problemach, z jakimi się zmagaliśmy, zaczęło się do nas odzywać mnóstwo osób, które właśnie albo się z nimi zmaga, albo się boi, że zaraz właśnie na zakrętem te problemy na nich czekają. I nigdy nie zapomnę, jak odpaliliśmy swoją pierwszą sprzedaż kursu online'owego, biznesowego i tam nam chyba wpadło po 3 dniach 8 000 i mówimy, to chyba jest dobry kierunek na rozwój. I nagle wszystkie obawy minęły. Pamiętam, że wtedy zrozumiałam, że oczywiście wtedy były osoby w internecie, które miały dużo większą firmę, dużo większe doświadczenie, ale nie potrafiły się komunikować. I myślę, że też ważnym takim dla nas sygnałem jest to, w jaki sposób my komunikujemy się w tych social mediach. Bo wtedy, jeżeli robimy to dobrze, to dotrzemy do większej liczby osób, która będzie chciała właśnie wyciągnąć kartę w naszym kierunku, a nie w tych dużo większych, po prostu. No dobra, bo wiesz, to tak naprawdę tak działa, nie? Ale jakbyś miała sobie przypomnieć te swoje pierwsze live'y, ja pamiętam je, bo ja w większości przypadków musiałem w nich uczestniczyć jako gdzieś tam operator z tyłu, później uczestniczyłem już jako prowadzący. Natomiast jakbyś sobie przypomniała te pierwsze live'y, co sprawiało tobie największy problem w tym wszystkim? Bałam się, że zapomnę o czymś powiedzieć, więc od razu już po pierwszym live'ie zaczęłam mieć po prostu kartkę z takim spisem, co mam powiedzieć. I ja nawet mówiłam, słuchajcie, przygotowałam sobie taką tu ściągę, żeby nie zapomnieć, co mam ważnego wam do powiedzenia, bo chciałabym na pewno wszystko przekazać. I po prostu mówiłam, że albo cieszę się, że jesteście na live'ie, to jest mój 3. live, jestem zestresowana, dzisiaj będę mówiła o tym i mam tutaj przygotowaną ściągę. I to funkcjonuje do dziś. Przecież jak robię webinary sprzedażowe, czy jakiekolwiek inne rzeczy, zawsze mam coś, co mnie w tym wspiera. Nawet jak nagrywam rolkę, nagrywam po 2 zdania, po 3 zdania. Bo przecież to jest normalne, że kiedy musimy coś nagrać, musimy wypluć to ze swojej głowy, to mamy 40 różnych wersji, 3 przejęzyczenia, w ogóle zapominamy o co chodzi. To jest normalne. To nie jest tak, że każdy idealnie wszystko robi od razu. Myślę, że najgorszą rzeczą, jaką możemy sobie zrobić, to wymagać od siebie od razu turbo jakości, turbo perfekcjonizmu, ponieważ zawsze będzie coś nie tak. A jak dla mnie największym problemem w ogóle na samym początku jest działanie bez planu. Ja wiem, że większość firm tak naprawdę, które się zaczęły rozwijać, działały na YOLO, potem powstawały plany, ale warto by było, tak mi się wydaje, przede wszystkim na samym początku rozplanować to swoje działanie. Po co mi te social media, jaki cel będą mi realizowały, czyli to, co ty na początku mówiłaś, ale później ważna informacja jest taka, że jakie ja muszę poczynić działania, żeby zrealizować ten mój cel. Wiesz, o co chodzi? I teraz faktycznie zaczynaliśmy sobie od live'ów, ty tam miałaś tą listę, śmiałaś się na nich troszeczkę na początku, wiesz, nadmiarowo. Wiem, że to był stres, tak, że to powodował stres tak naprawdę, ale faktycznie ja znowu szedłem w tym drugim kierunku. Ja się pociłem niesamowicie, nie? No, czyli ty miałaś to wyrażone za pomocą śmiechu a ja potu, nie? Wszędzie się płaciłem. To. Było tak. Czułem się czasami jak na tych reklamach, wiesz, antyperspirantów, gdzie, wiesz,
reklamy są robione tak, żeby przerysować jakąś sytuację, żeby klienci chętniej kupowali ten produkt, żeby się tam, wiesz, odnajdywali. Że ja się czułem tak właśnie, że tu mi leci po prostu spod pachy prysznic potu, nie? Nie wizualizujcie sobie tego, bo skończycie na tym oglądać. No. Ale masz rację, jeżeli chodzi o cały plan, ponieważ musimy pamiętać, że my tworzymy te social media nie po to, żeby relacjonować, gdzie jesteśmy na urlopie i jakie drineczki pijemy, tylko właśnie konsekwentnie, krok po kroku właśnie publikować treści na zasięg, potem treści budujące zaufanie, a potem treści sprzedażowe, ponieważ finalnie social media, jak Instagram, to jest narzędzie do pozyskiwania klienta, płatnego klienta. I oczywiście fajnie jest gromadzić wokół siebie społeczność, bo im większa, im bardziej zaangażowana, te wyniki finansowe będą zdecydowanie lepsze. Dlatego też bardzo ważne jest zrozumieć, po co ja to robię, co ja chcę sprzedawać, z jakimi problemami zmagają się moi potencjalni klienci, o czym muszę mówić i jak mam to robić, aby oni zrozumieli, że mają ten problem, a ja mam rozwiązanie. Tak, czyli warto sobie przygotować po prostu taki schemat lejka, gdzie przeprowadzamy naszego klienta przez poszczególne fazy i tak jak mówisz, my akurat prowadzimy social media z innym celem, nie po to, żeby pokazywać jak wygląda nasze życie, że jesteśmy na urlopie, że pijemy drinka z palemką, tylko dzielimy się bardziej wiedzą, przez co tak naprawdę sami sobie celowo ograniczamy dotarcie do szerokiego kręgu ludzi, no bo w momencie, gdybyśmy faktycznie publikowali więcej heheszków, więcej drinków z palemką, więcej wyjazdów, to te zasięgi byłyby o wiele większe. Ty to zresztą testowałaś u siebie i faktycznie w momencie, kiedy robimy heheszki, to potrafimy zrobić rolkę, która faktycznie wygeneruje 1 milion zasięgu. Tak. To się opiera faktycznie na kontrowersji, bo wiesz, w pewnym momencie niektórzy ludzie się z czymś nie zgadzają, a inni zgadzają i wtedy jest taki fight, nie? Ci się napitalają z tymi i ty szukasz tych po prostu, którzy są pośrodku, ci twoi, nie? Ci twoi. Dokładnie. Ja myślę, że to też już trochę taka dorosłość w zrozumieniu, jak działają social media, ponieważ ja też zawsze powtarzam moim klientkom, słuchajcie, jeżeli jesteś w niszy i wrzucasz posty edukacyjne, to nie oczekuj, że będziesz mieć, nie wiem, 400 000 ludzi na Instagramie, ponieważ no ciężko jest taką niszą zbudować taką dużą społeczność albo lokalna firma. No, to trzeba po prostu zrozumieć pewne rzeczy. Tak samo o wiele łatwiej buduje się konta lifestyle'owe, modowe, prozdrowotne, nie wiem jak ja to mówię, fitnessowe, niżeli edukacyjne. I to też trzeba zrozumieć. Dlatego tak ważnym jest, żeby nie zniechęcać się w momencie, kiedy naszym celem jest edukowanie w jakimś zakresie, jeszcze na przykład bardzo wąskim i że tych zasięgów nie będzie bardzo dużych. Ja zawsze mówię, nie ilość, tylko jakość. I oczywiście liczba followersów ma znaczenie i będę o tym zawsze mówiła, ponieważ jest to social proof i jest to ważne, żeby mieć te konto w miarę jakieś tam ogarnięte, a nie 300 osób, ponieważ to wpływa na naszą ocenę. I wiem, że tu się mówi, nie oceniaj książki po okładce, ale tak jest. Pierwsza rzecz, jaką robimy, wchodzisz na konto i pod wpływem właśnie liczb oceniasz, czy ta osoba jest godna zaufania, czy chcę od niej, czy nie. To też pokazuje tak naprawdę, gdy mamy zaproszenia na konferencje zewnętrzne, bo w momencie, gdy robimy swoją konferencję, to faktycznie też, wiesz, klienci przyjeżdżają, nie? Trochę od ciebie, trochę ode mnie. Tak. Natomiast w momencie, gdy dostajemy zaproszenie na konferencje zewnętrzne, to ty dostajesz scenę, ja dostaję warsztat. Na przykład. Obydwoje zapełniamy salę, co jest abstrakcją w wielu przypadkach, no bo faktycznie i do ciebie przychodzi pełna sala i do mnie przychodzi na warsztat pełna sala, bo mówimy faktycznie o fajnych tematach. I to jest też, wiesz, niesamowite, że potrafimy to zrobić. Nie? A z drugiej strony na pewno wiele osób ma też takie obawy, okej, kontrowersja kontrowersją, ale jak zacząć? Wiesz, jest mnóstwo rzeczy technicznych, typu jak dodać rolkę, jak zrobić relacje i to są takie rzeczy, które musisz się na tym Instagramie nauczyć. Mało tego, fajnie jest też to automatyzować. Zdecydowanie. Ja może zacznę od tego pierwszego właśnie problemu, że dużo osób chce, ale nie wie jak się za to zabrać, ponieważ jest bariera techniczna. I też w zasadzie dlatego stworzyłam właśnie wideobooka Insta od zera, bo ja wiedziałam, że jedną z blokad właśnie jest to, że ludzie nie wiedzą jak montować rolki, jak dodawać napisy, jak je przycinać, jak robić remiksy i inne rzeczy, które mają bardzo duży wpływ na to, że robimy zasięgi, że robimy lepsze treści, że robimy ciekawsze treści dla oka i tak samo relacje. Dużo osób po prostu wrzuca
cokolwiek, a to nie o to chodzi. I właśnie w wideobooku postawiłam na to, że krok po kroku pokazuję Ci, jak robić bardzo dobre rzeczy, w ogóle nie wychodząc z aplikacji Instagrama. I dla wielu osób jest to game changer, ponieważ dużo osób myśli, że potrzebuje mieć taką apkę, tą apkę do napisów, tą apkę do zdjęć. Absolutnie nie. Możemy wyjść z wszystkim od strony Instagrama i po prostu zacząć działać. Dlatego też przygotowałam całą listę linków z inspiracjami, gdzie można po prostu kliknąć, zobaczyć i odtworzyć to pod siebie, po prostu. Bo dla wielu osób bariera jest właśnie, żeby zacząć, bo nie wiem jak, 2, nie wiem co. I ja postanowiłam na to po prostu odpowiedzieć w moim wideobooku Insta od zera. No i to się odzwierciedla tym, że tak naprawdę zainteresowanie tym e-bookiem jest niesamowite. Jest ogromne. Jak mam być szczera, jest po prostu przerażająco wielkie. Aczkolwiek jest to fajne, no bo znowu my spełniamy swoją potrzebę, a to, że jesteś w stanie przekazać jakąś wiedzę, którą ktoś jest w stanie wdrożyć u siebie i potem do Ciebie podejść i powiedzieć: ej Olga, wdrożyłem tą wiedzę, działa super, jestem Ci wdzięczny, no to jest Super, dla nas mega wartościowa rzecz, prawda? Tak, dostaję właśnie wiadomości i to jest też jakby dowód tego, że warto pewne rzeczy robić i przełamać sobie jakieś takie bariery na zasadzie nie wypada mi w internecie robić, nie wypada mi tego, a guzik, prawda, wypada nam to, na co mamy ochotę i zawsze powtarzam, te życie jest jedno, ja chcę je przeżyć zgodnie z tym, chcę się realizować zawodowo, nie chcę się ograniczać. Ja zrobiłam sobie detoks od prowadzenia profili na 1,5 roku. Musiałam się zdetoksować, tak? Ale wyciągnęłam wnioski i już wiem, jak nie przedobrzyć. Ja osobiście na moją markę osobistą Olga Wilczyńska poświęcam średnio w tygodniu, może z 5 godzin. Tak, ale to też jest związane z tym, że tak naprawdę wiele rzeczy jest zautomatyzowanych, tak? Czyli w momencie, kiedy chcesz wrzucić jakąś informację, to nie wrzucasz tego osobno na każdy profil, tylko robisz to, jednorazowo i wrzucasz to na wszystkie 3 na przykład, albo 4, nie? No ale te wszystkie sprzedaże są zautomatyzowane. Jakby uważam osobiście, że świadomie wchodząc w biznes online, tak jak już mówiłam, trzeba pamiętać, że automatyzowanie to jest jakby klucz, to jest podstawa. Nie da się rozwijać biznesu online i robić wszystkiego ręcznie. Uważam, że to jest bzdura, że to jest jakby bezsensowne działanie. To jest tak jak wybrać się na wycieczkę w góry i wrzucić sobie do plecaka 40 kilo kamieni. Why not? Też finalnie dojdę do celu, tylko jakim kosztem, tak? Jeżeli mam opcję iść w tą górę bez tego plecaka, to czemu z tego nie skorzystać? Po prostu. Tak samo jest właśnie z Instagramem. Albo tachasz ten plecak i idziesz, wiesz, upocony, zmizerniały do celu, albo po prostu kupujesz wideo e-booka Insta od zera i po prostu idziesz. No tak jest. W pewnym momencie musisz sobie uświadomić tak naprawdę, że automatyzowanie, fajny komentarz ostatnio przeczytałem pod jednym z ich shortów i tam było właśnie, że automatyzowanie to już nie jest luksus w dzisiejszych czasach, tylko to jest mus. Jeżeli tego nie zrobisz, to nie będzie Ciebie za jakiś czas, no bo wiesz, co zrobi firma, która zatrudnia 1 osobę albo 0 osób, ale ma wszystko zautomatyzowane, to ma taką przewagę nad firmą, Oczywiście. która zatrudnia 100 osób, ale nie ma nic zautomatyzowanego, że to się w głowie nie mieści. Zdecydowanie. Jakbym miała podsumować ten odcinek, to oczywiście powiem jedno. Social media to oczywiście jest wybór każdego. Nie chcesz, nie rób, chcesz, to rób. Jeżeli chcesz działać na Instagramie czy w social mediach, to zdecyduj się, czy promujesz swoją markę osobistą, czy promujesz swoją firmę, bo my robimy to i to, więc myślę, że to jest turbo ważne. Też teraz bardzo trendujące jest budować swoją markę osobistą w celu promowania swojej firmy konkretnej. Nie? Jest mnóstwo rozwiązań i to jest właśnie kwestia tego, żeby przemyśleć, co ja chcę osiągnąć będąc na Instagramie, no ale po prostu trzeba zacząć. Tak, no myślę, że to jest mega istotne. Ja zapraszam Was z mojej strony do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę, no i jakiegoś komentarza, żeby nam pomóc wybrać pomysły na kolejny odcinek. A ja zapraszam Ciebie serdecznie do opisu tego odcinka. Tam znajdziesz link do mojego wideobooka Insta od zera, gdzie krok po kroku pokazuję, jak odnaleźć się w różnych formatach na Instagramie i po prostu zacząć sprawnie i szybko publikować treści, aby nie zżerało Ci to po prostu setki godzin.